Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигдэлмеева. Һаяда улас доторнай хүүгэдэй һургуулиин театрнуудай дунда үнгэрдэг «Алтан баг» гэһэн мүрысөөн үнгэрнэ. Энэ фестивальда элдэб аймагуудай үхибүүд ерэжэ хабаададаг. Тиимэһээ мүнөө Яруунын аймагай Исингэ нютагай «Шэдитэ абдар» гэһэн бүлгэм манай студидэ айлшаар ерэнхэй. Тиихэдэ хүтэлбэрилэгшэнь Базарханова Лариса Дамдинжаповна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Зай, Лариса Дамдинжаповна, нэн түрүүн хөөрөөд үгыт даа, хэр бэлдэжэ ерэбэ гээшэбта, хэды үдэр соо Улаан-Үдэ хотодо мүрысөөндэ һанаатай ерээд байнабта? Бидэ хэды үдэр соо бэлдээбибди гэхэдэ, һара тоохой, һарашье болохогүйл даа. Бэлдэһэн байнабди. Улаан-Үдэ ерэхэдээ 18-да ерээбди. Тиигээд яһала һайн лэ хабаадаабди гэжэ һананаб. Зай, тиигээд хөөрөөд үгыт даа, энэ үхибүүдтэеэ нэн түрүүн танилсуулаад үгыт даа, эдэ манай гол нюур наадаһан үхибүүд болоно гээшэ. Тиимэ, эдэ гол нюурынь наадаһан. Энэ Артан Цыжипов 11-дэхи ангида һурадаг, Дамдин баһа 11-дэхи ангиин, и Саша 10-дахи ангиин басаган. Манай Исингын дунда һургуулиин һурагшад. Зай, хөөрөөд үгыт даа, тиигээд энэ ямар зүжэг дээрэ үндэһэлжэ юугээ табиһан байна гээшэбта? Мүнөө жэл зохёол дээрэ гү, зүжэг? Эсэгэ ороноо хамгаалагшын ба Агуу Ехэ дайнай 80 жэлэй ойн баярай жэл. Тэрээндэ ташарамдуулжа бидэ Паустовскиин «Похождения жука-носорога»-е буряад хэлэн дээрэ оршуулаад табиһан байнабди. Тодорхой жааханаар хөөрбөл, энэмнай эхэ орондоо дурлалга, өөрын нютагтаа дурлалга, юун болоноб, дайнда ябаһан эрэлхэг зориг, гэртээ үлэһэн хүнүүд, хүлеэлгэ, тэрээн тушаа болоно. Тиигээдшье хүбүүниинь эсэгэдээ сохоһон бэлэг үгөөд, тэрээниинь бүхы дайн соо ябаад ерэлсээ, тэрээниинь нангин һахюуһан гэжэ нэрэ үгөөд, энэ юундэ, спектакляа табиһан байнабди. Зай, ехэ һонирхолтой байна. Тиигээд хэр зэргэ һайнаар наадаба гээшэб үхибүүд. Тиигээд бэлдэхэдээшье та бэлдэлсээ болоно ха юмта даа. Тиигээд зүжэгыень хэн оршуулааб? Зүжэгыень би оршуулһан байнаб. Үхибүүднай бэрхэнүүд, буряад хэлэтэй бултадаа һайнаар наадаа, бэрхээр наадаа гэжэ һананабди. Тиигээд хэлээд үгыт даа, энэ үхибүүднай жэл бүри хабаадажал байдаг үхибүүд гү? Тиимэ, жэл бүхэндэ ерэһэн. Тиихэдээ гурбадахияа мүнөө хабаадаба. Гурбадахияа ерэжэ байна. Һургуулидатнай үшөө ямар хэмжээ ябуулганууд болодог бэ? Энэ театрай һургуулиднай «Шэдитэ абдар» гэжэ нэрэтэй, тиимэ гү? Энэ хэнэй нэрэ, үгэһэн нэрэ гээшэб, тиигээд үшөө ямар хэмжээ ябуулганууд болоно? Энэ нэрэ хэмнай үгэһэн бэ? Бултадал үгэһэн. Хэмнай юун гэжэ нэрэ үгэхэмнай гээшэб гэжэ багшанууд лэ хуу яажа нэрэ үгэһэн байгаа байнабди. Тиигээд һургуулидамнай үшөө аймагай хоорондо элдэбын юунүүд, мүрысөөнүүд болодог. Манай һургуули дээрэ «Табан хурган» гэжэ гараараа наададаг театр үнгэрдэг. Усть-Эгитэдэ баһа юун, баһа буряад хэлэн дээрэ баһа театр тухай үнгэргэдэг. И үшөө манай һургуулида юун һэм бэлэй? Спектакль. Нэрэнь «Хүдөөгэй һонинууд» гэжэ спектакль табидагбди. «Алтан баг» гээд мүрысөөн, тиихэдэ аймагай элдэб мүрысөөнүүдтэ баһа театральна хабааданууд. И тиигээд энэ хоёр үхибүүднай бэшэ, «Үльгэр» театрай эмхидхэһэн театральна һургуулида хоёр үхибүүднай ябана, Саша, Дамдин хоёр ябадаг. Тиигээд мүнөө жэл үшөө олон үхибүүд ерээ һэ. Дүрбэн направлени байна: пластика, ВИА, мюзикл и театрал, аха. Та энэ ородһоо буряад руу зүжэгүүдые, зохёолнуудые оршуулна ха юмта даа, тиимэ гү, зүжэг болгожо, аха. Тиихэдээ та урда жэлнүүдтэ баһа оршуулаад лэ иигээд бэлдээд үхибүүдээ асардаг байгаат гү? Түрүүн жэл яахадаа бултадаа багшанууд, буряад хэлэнэй багшанууд оршуулдаг. Буряад хэлэнэй бэшэ, манай һургуулиин багшанууд булта яаһан байнабди. Хоёрдохи жэл би өөрөө яагаа һэм би, и мүнөө жэл Өөр оршуулаа. За, танай нэрэ Ардан, тиимэ гү? Ардан. За, хөөрөөд үгыш даа. Хэниие наадаһан байнабши энэ зүжэгтэ? Би эсэгые наадаа, хүбүүнэйнь. Тэрэ дүрэшни ямар бэ? За, абари зангынь ямар бэ, тэрэ гол дүрэншни? Гол бэшэ, тэрэ эсэгэ гол дүрэн. Эсэгэниинь даруу номгон, зоригтой. Дайсанай һомон юумэн дээрээ үгы гээд ерээ. Өөрөө ородоор хэлэхэдэ, вжился в роль гэдэг, тиимэ гү? Ши тэрэ юугээ, дүрыеэ иигээд өөр через себя пропустил гү, ородоор хэлэхэдэ? Ну, так тут хүнгөөр. Хүнгөөр? Хүнгөнөөр, бэлэн байгаагүй наадахада. На, 2 жэл наадаад, так тут. 2 жэл соо ябажа байгаад яһалдаагши наадаа? На, яһалдаагаа. 3 жэл. Гурбадахи жэл. Гурбадахи жэлээ наадажа байна. На. А түрүүшынхиеэ наадаһанаа һанана гүш? Һанана. Аха. Аймшагтай байгаа гү? Оо, бараг байгаад. Бараг байгаа. Аха. Шамда, һанаандашье таарама гү, дуратай гүш иигээд тайзан дээрэ гараад, театрта хабаадажа байнаб гэжэ өөрыгөө һанажа байхада? Ну, яһала дуратайб. Дуратай. Ну, үсхэдэр зүрхэмни яһала тоншожо байгаад. Баярлажа ябаа. Ну, томо сцена дээрэ выступалжа байнаб. Олон ехээр сэрэгшэдүүдэй хажууда. Нёдондо жэлнүүдтэ хэниие наададаг байгаабши? Түрүүн жэл жолоошоноор наадаа һэм би. Жолоошон болжо. Аха. Ну, тиигээд. А үшөө урда жэл? Бид нэ боевой самбо соревнованида байгаа. А, тиимэ. Тиигээд яагаа юм ши. За, тиигээд хэлээд үгыш даа, юун, үгэнүүдшни олон байдаг гү зүжэг соошни, али нэгэ хэдыхэн үгэнүүд гү? Яа. Олоор иигээд хэдышье текст мүнөө сээжэлдэбши? Мүнөө жэл наадахада. Яһала ехэ текст байгаа. Аха, хэды А4 дээрэ юумэ, хэдыеэ сээжэлдэбши? Хэдэн листок, дүрбэн листок. Дүрбэн листок. Ну, ехэшэг лэ. Ехэшэг, дүрбэн листок ехэшэг. На. Хэды үдэр соо тэрэнээ ябажа сээжэлдэбши? Ну, сперва сээжэлдэнгүйгөөр репетицинүүдтэ. Аха. Тиимэ. Тархи соо абаад хэлэдэг байгаа гүш? На. Иигээд, иигээд гэдэг хэлээ һэм болохо гү, тиигээд гэдэг хэлээ һэм таарана гү гэдэг гү? Ну, дахин ойлгохо надо, харин иигээд хэлэхэ надо. Тиигээд уже сээжэлдэжэ эхилээ һэм би. Сээжэлдэхэдээ хэдэн, 2 үдэр соо. 2 үдэр соо? На, гэртээ һуугаад. Татажа байгаа. Аха. Тархи соомни орошоо. Томо болоходоо, мүнөө 11-дэхи. 11-дэхи. Аха, саашадаа хэн болохоо һананабши? Мүнөө жэл харюусалгатай жэл шэнги байна ха юм даа, тиимэ гү? Наймадахидаа һурахадаа би театральная школа ошохо һанажа байгааб, Питер. Тиигээд бологдоогүй. Болоогүй. Юундэ? Тэндэ пластика юумэ хэрэгтэй. Здоровье надо ха юм. Ну, нюрган юумэ. Нам нэгэ же не позволяет. Тиигээд сейчас 11-дэхи дүүргээд, спортфак ошохо һанаа Иркутск. Ямар тамираар һонирходог гээшэб? Боевой самбо, армейский рукопашный бой. Боевой самбоор хэдэн нэгэдэхи болоо һэм би. Республика соо, Забайкальский край. Армейский рукопашный бойоор яһала местнүүдые абаа һэм би. Һайнаа июнь соо 25-да нэгэ «Герои первых» болоо һэн. Военно-патриотическое шоу. Тэндэ финалист болоо. Но ариг юумэн соо хэдэн 4 неделя харуулаа һэм. 4 неделя харуулаа. 5 неделя харуулаа. Зай, Дамдин, танай һонин, тамнай ехэ одон болонхой ха юмта даа, бүхы улас дотороо таниие танидаг, иигээд буряадуудшье бүхы, Шэнэхээндшье шамайе таниха, тиимэһээ хөөрөөд үгыш даа, энэ театральна һургуули тухай, мүнөө хэниие наадаабши, гол дүрэ боложо наадаа гүш? Һайн байна, энэ зүжэг соо Сохые наадааб. Ехэ хүндэ байгаа, тайзан дээрэ гарахада аймшагтай байна. Хэды гараад түрүүшынхиеэ адли байна. Зай, тиигээд үгэнүүдшни олон байгаа гү? Үгэнүүдэмни гурбан листок А4 байгаа. Тиигээд тэрэнээ баһа хэды соо сээжэлдээбши? Хэды неделю шигээ тэрэниие. Тиигээд һанажа абахадаа бэрхэ гүш, али хүндэшэгөөр шамда үгтэдэг гү һанажа абахада? Үгы, яһала бараг байгаал. Урда жэлнүүдтэ баһа хэн боложо наададаг байгаабши? Яһала опыттой болоод байна ха юмши, тиимэ гү? Түрүүшынхиеэ ерэхэдээ мүн һурагшые наадаа һэм би. Хоёрдохидоо трубадурые наадаа һэм би. Тиигээд гурбадахияа соогоо наадаа. Тиигээд шинии дүрэ нэгэ һонин байна, тиимэ гү, юундэб гэхэдэ, хүниие наадаагүй, энэ сохо боложо наадаа ха юм ши, тиимэ гү? Тиихэдэ амитан боложо наадахада, амитанай иигээд юу зураглахада хатуу гү, хүндэ гү, тиигээдшье Байгалай театрай һургуули гээд үнгэрдэг юм даа. Тэндэ танда баһа олон юумэ заадаг, тэндэһээ шэнэ юумэ абажа, тэрэшнишье шамда мүнөө туһалаа гү, тиижэ хэлэхэ аргатай гүш? Но театральная школамнай хамһалсадаг ехээр, но сохын пластика юумэ харуулха, бариха ехэ хүндэ байна. Тэрэ талаар хүндэ, үгыншье талаар хамаагүй, тиигээд түргэн сайжалдахаар, тиимэ гү? Аха. Үшөө юун хүндэ шэнги байна? Ехэ ами хэрэгтэй байна. Тайзан дээрэ гарахадаа ехээр эсээд байгааб. Дыхание юумэн хүрөөгүй. Тайзан дээрэ гараад гүйгөө баряаб. Тэрэ ехэ хүндэ юутэй байгааш, а? Олон, ехээр хүдэлхэ, гүйхэ, бариха, тиихэдээ тиижэ байгаад үшөө дуугархадаа. Но, дуугаржа, дуулажа. Мүнөө театр школада шэнэ пьеса, мюзикл табижа байнабди. «Дочь Байкала Ангара». Тиигээд май соо отчётный концерт болохо, тэндэ наадахабди тиигээд. А тиигээд «Исингэ» гээд танай бүлгэм байдаг байгаа юм даа, дүрбэн хүбүүдэй. Мүнөө тэрэ бүлгэмтнай хайшан гээд байнаб, хөөрөөд үгыш даа. Доромнай ещё хүбүүд бии, тоже театр школада ябана. Тэндэ ВИА-соо. Яһала бараг наадажа байна, һуража байна, барина. Һайн багша юумэнүүдтэй, аппаратура юумэнтэй хуу болообди. Тиигээд эдээндэ манай преемнигүүд гээ юм. Саашадаа «Исингэ» шэнэ ондоо хүбүүдээ бүридхэхэ гү, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиимэ. Мүнөө зүүн харахадамни, энэхэнэй Жаргал Базаргармаевай дууе шэнээр гүйсэдхөөт, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Аха. Байза, хэн гэжэ нэрэтэй юм бэлэй тэрэ хүбүүмнай? «Исингын» үшөө нэгэ шамдай дуулагша. Болот. Болот. Болот, Болот. Аха, тиихэдэ үшөө Чингис Раднаевышье наадааш, «Ари гусай» юундэ, клипдэ тиигээд. Но. Тиихэдэ шинии зуншье иигээд юугээр ажал хэжэ, иигээд дуулажа, ходо зуһана ха юмши даа. Байгалайш театрай һургуулида хабааданаш, мүнөө 11-тиинь ябаад, саашадаа хэн болохоёо һананабши? Но юу шэлэжэ байнабши, гүрэнэй шалгалта юу тушаагаад, хайшаа орохо гэжэ һанаатай байнабши? Экзамен юумэ сдавалаад, актёр болохо һанаа. Зүжэгшэн болохо һанаа. Зүжэгшэн. Шамда һанаандашье ехэ таарана, тайзан дээрэ ябахада гоё байна гү? Гоё байна. «Исингэтнай» үшөө үргэлжэлхэ гү, танай дүрбэн хүбүүд, тиимэ гү? Харахадамни, тэрэ хоюулаа дуулаад байна ха юм даа, үшөө хоёр хүбүүдтнай мүнөө хаана юу хэнэ? Нэгэ хүбүүмнай, Эрдэм, клавишникмнай, Китай ошонхой. Хитад ошонхой. Аха. Һурахаа ошоо гү тиишээ? Һурахаа. Үшөө нэгэ хүбүүн? Дамдин, барабанщикмнай, Новосибирскда һуража байна. Зэ, тиихэдэ яһала амжалтатай, баһа һургуули хэрэгтэй гээд лэ ябаад байна ха юм даа. Тиигээд саашадаа үшөө дүрбүүлээ сугларжа, нэгэ дуу бүтээхэ юм юутэй гүт, зорилго бии гү? Мэдэнэгүй даа пока. Саашадаа али болохо, тиимэ гү? Тиимэ, но. Зэ, бэрхэш даа, амжалта хүсэе. Баярлалаа. Зэ, саашаа ши хэниие наадаһан байнабши энэ зүжэгтэ? Энэ зүжэгтэ би эхые наадаа һэм би. Аха. Тиихэдэ хэзээшье эхэ боложо наадахада тиимэ бэлэн бэшэ байдаг ха юм даа. Тиихэдэ эхэ гээшэ эгээл тэрэ, юунэб гэхэдэ, үшөө дайнда хабаатай болоходоо ехэ хүндэхэн гол дүрэ боложо наадаа ха юмши, тиимэ гү? Тиимэ. Тиигээд хөөрөөд үгыш даа, энэ эхэ ямар абари зантай, зөөлэн гү, али эрэлхэг, баһа баатар шэнги зарим эхэнэр байдаг ха юм даа, тиимэ эхэнэр байгаа гү? Но эхэ һанаагаа зобожо, үбгэнэйнь дайнда ябахада баһал һанаагаа зобоно, хүлеэнэ. Тиигээд уйлаа гүш? Уйлаха хэрэгтэй байгаа гү? Аха. Тиигээд бэлдэжэ байхадаа уйлажа шададаг байгаа гүш, али уйлахын түлөө шамда юун хэрэгтэй бэ гээд, мүн хүн байжа ятараа уйлаха ехэ хүндэ ха юм даа, ехэ бэлдэлгэ хэрэгтэй, тиимэ гү, али тиимэ гоёор наададаг хүн үнэн иигээд миин байтараа иигээд уйлажа шадаха, тиихэдээ энээниие наадахада шамда хэр байгаа бэ? зүжэг дээрээ үнэн тайзан дээрэ гараад наадахада уйлажа шадаагүйш? Тэрэ гол дүрынгөө гээд юуниинь, характерыень гэхэ гү, ородоор хэлэхэдэ, һайнаар гаргажа шадааб гэжэ һанана гүш? Тайзан дээрэ гарахадаа айгаад шадааб гэжэ һананаб. А тиигээд багшанаршни юун гэжэ хэлээ бэ? Гаргажа шадааш, һайнаар наадаш гээ гү? Лариса Дамдинжаповна шадааб гэжэ хэлээ. Аха. За, тиигээд үшөө шинии үгэнүүд олон байгаа гү? Үгы. Тиихэдээ түргэн тэрэнээ хуу үгүүлхээр байгаа. Аха. Хэды шэнээн үгэ сээжэлдэбши? Ойлгожо. Ойлгожо. Тиигээ шиниихи хүндэ талаараа үгэниинь бэшэ, нюурараашье, абари зангаараа харуулхада хүндэ байгаа, тиимэ гү? Ещё тэрэндэ теневой театрта участвовала һэм би. Теневой театрнай, тэрээн тухай тодорхойгоор хөөрэжэ үгыш даа. Дайнда Сохо эсэгэ хоёрой дайнда ерэхэдэ, Сохониинь тэргэлхэдэнь, харанхы соо харуулаабди. Хайшан гээд. Дамдинай хөөрөөн доро. А тиихэдэ иигээд хүшэгэ табидаг ха юм даа, тиихэдэнь саанань гараад иигээд яадаг, тиимэ гү, юугээрээ, һүүдэрөөрөө наадаха хэрэгтэй, тиимэ. Тиигээд урда жэлнүүдтэ хэн боложо наададаг байгаабши? Урда һурагша болоо һэм би. Тиигээд мисс гээ. Мисс гээ. Аха. Баһа амитан боложо наадажа үзэһэн байнаш. Тиихэдэ мисс гээ хайшан гээд харуулаабши? Ну, баһал пластика хэрэгтэй. Тии, үгэнүүд байгаа гү мисс гээдэш? Дуунуудые дуулаа. Дуунуудые дуулаа. Аха. А Байгалай театрай һургуули гээд болодог юм даа, тэрээндэ баһа хабаададаг гүш? Нэгэдэхи хабаадаа. Нэгэдэхи хабаадаа. Аха. Тэндэһээ шэнэ юу абаабши? Һонирхолтой ушарнууд магад боложо үзөө тэндэ. Үүн дээрэ иигээд үхибүүдтэ хабаатай юунүүд, театрай һургуули гэнэбди, жэшээ, лагерьшье болодог, хэзээшье һонирхолтой юумэнүүд болодог ха юм даа. Тиихэдээ элдэбын үхибүүдтэй танилсажа ябахада, багшанарһаа шэнэ юумэ абажа ябахада хэзээшье гоё байдаг ха юм даа. Тиимэһээ тэндэһээ юундэ һураад ерээбши? Тэндэһээ олон юумэндэ, тайзан дээрэ гарахадаа тиимэ ехээр айхаа болёоб. Айхаа болёо. Аха. Үшөө. Мүнөө 10-дахи ангиин байхада тиимэ хүндэшье, үшөө юундэб гэхэдэ, үшөө жэл байна ха юм даа гээд лэ һанаамаар ябанаш, тиимэ гү? Тиимэ. Аха, тиигээшье һаа, хайшаа орохоёо шиидээд байна гүш? Үды. Үды. Мүнөө болотор үды гү? А урид хэн болохо һанадаг байгаабши? Стоматолог болохо. Эмшэн болохо. Эмшэн. Аха. А мүнөө хэн болохо һананабши? Мүнөө мэдэнэгүй. Мэдэнэгүй. Зүжэгшэн болохо һанаан бии гү? Үгы. Үгы. Юундэ? Хүндэ. Хүндэ? А тиигээд гараад тайзан дээрэ зүжэг наадажа байхада шамда гоё гү? Һанаандашье таарама байна гү? Гоё. Гоё. Дуратайб. Дуратай наадаха. Харин зүжэгшэн болохо һанана гүш? Үгы. Мэргэжэл шэлэхэдэ баһа тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Тиимэһээ бултандатнай амжалта хүсэе. Һанаһан тээшээ ороходонь болтогой. Тиихэдэ эжы абатнай танда хойноһоо оролдожол, дуратай юумэндээ ороһой гэжэ һанажал байгааб даа хэзээшье. За, манай студидэ ерэжэ һониноороо хубаалдаһандатнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд ажалдатнай, танай һуралсалда амжалта хүсэе. Тиигээд, Лариса Дамдинжаповна, харагшадта, нютагаархидта юун гэжэ хандаха байнабта? Би үхибүүдтэ юун гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, 11-дэхиеэ дүүргэхэ хоёр хүбүүдтэ һайн экзаменаа барижа, дуратай юумэндээ орожо, бэрхэ хүбүүд боложо ябахыень. Сашамнай мүнөө 10-дахи класста һурана, 10-дахи классай ангиин һурагша. Тиигээд хойто жэл баһал 11-дэхиеэ дүүргэхэдөө, бэрхэ һурадаг басаган, һайн амжалтатай дүүргэжэ, дээдын һургуулида орохо байха гэжэ һананаб, найданаб. Найдая. За. Ерэжэ һониноороо хубаалдаһандатнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашадаа хуу энхэ элүүр, иигээд лэ шармайжа, үшөө театрайнгаа һургуули дэмжэжэ, олон-олон шэнэ зүжэгүүдые харуулжа байгыт даа. Нэгэ жэлэй туршада зарим һураад лэ дүүргэхэ байна ха юм даа. Тиихэдээ хэзээшье иигээд һургуулиингаа үе энэ театрта хабаададаг тухайгаа бүхы наһан соогоо һанажа байха юм даа. Тиимэһээ тон һайн, һайниие танда хүсэхэ байнаб. Баярлалаа. Баярлалаа. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.